Bahati Naomi Omwancha Sagero korwa Nyaribari Chache Constituency, Ibeno Ward. Nkocha mamincha y'amang'ana aria mwaroche agendererete Kisii County. Abanto baminto, ntaete kobaboria iga, mwamogusii. Simba Arati agotiga ekerogo keria abwate akebeke inse agende kando achake siasa? Abanto baminto abanyasiasa baria bachete Kisii County babwateranete noyominto Matiang'i. Ng'o bakaniri ng'a Simba tari koa Matiang'i chikura? Egento kende ntaete kobaboria iga, abanto baminto, mwaroche esiasa eria egendererete Kisii County yarenge ng'a siasa yachete. Abanto ebachete goitera omogafana oito Simba Arati chikura chiaye. Ntaete kobaboria iga, Gachagua tari bono iga achire Kisii County. Mwaroche eraundi eri achete Kisii County agatoma abasigari bagacha estadium. Ekere bacha baadaye akamanya goteba ng'a nigo are gotumekwa keserekari. Igo nonya bono amang'ana aya natonyabwati Gachagua tari gotumekwa erinde atoitere omogafana oito Simba Arati. Ntaete kobatebia iga Gachagua ntaete kogotebia iga ase ontegererete omonto agonchorera omonwa oyo one. Bono iga totagete mototebie ng'a mwaire Matiang'i etiketi. Ekero mwaire Matiang'i etiketi, nario moramanye ng'a Simba ning'o. Ritang'ani kae Simba oito ribaga akore egasi mpaka 2027 momanye komoboria amaswali aya motagete komoboria. Simba aye! Simba!